Dat ass d'Wëldkaz, en heemleche Bewunner vun eisen einheimeschen Laf a Mëschbëscher. Wéi verschidde Leit géife mengen, handelt et sech heibäi net ëm eng verwëldert Hauskaz, mee eng eegestänneg wëll Déierenaart. Et ass eng Aart, déi ganz schei ass, déi bis zu 500 Meter Distanz vum Mënsch hält, déi eigentlech een ganz, ganz sielen nëmmen zu Gesiicht kritt. Dee Balzruff, dee mer virdrun héieren hunn, oder Ranzruff, huet ee just wärend der Paarungszäit am Fréijoer. Et ass eng Aart, déi haaptsächlech un Lafbëscher oder Mëschbëscher gebonnen ass. Déi Bëscher mussen natierlech matenee vernetzt sinn an eben och net duerch Stroossen oder Schinnen duerchschnidde sinn. D'Gefor geet haaptsächlech dovun aus, duerch d'Zerschneidung vun der Landschaft, wëll d'Wëldkaz, wa se natierlech vun engem Bësch an deen anere wiesselt, oft un op der Strooss iwwerrannt gëtt an anerersäits natierlech och duerch d'Vermëschung mat fräilafenden Hauskazen. Virsiichteg Schätzunge ginn vun enger Populatioun vläicht vun 250 bis 300 Déiere fir ganz Lëtzebuerg aus an dofir ass eben all Verloscht vun engem Déier op eise Stroossen een ze vill. Perséinlech kann een der Wëllkaz eigentlech op zwou Aart a Weisen hëllefen. Dat eent ass ganz kloer, wann een eng Hauskaz huet, déi soll een net fräi dorëmmer lafe loossen, zumindest wa se net kastréiert oder steriliséiert ass. Wann der nuets ënnerwee sidd, maacht lues, kuckt dass der mat enger Geschwindegkeet fuert, wou der allzäit och gebremst kritt. Maacht mat bei eisem Gewënnspill! Erkennt der d'Déier vun eiser nächster Episod? Schreift eis wann ech iwwel an de Kommentar oder maacht eis wann ech iwwel e Mail. Merci fir d'Matmaachen!